Скӕсӕн литературӕйы классиктӕ Омар Хайам ӕмӕ Рудаки тӕлмацгонд ӕрцыдысты, ӕвӕццӕгӕн, дунейы ӕппӕт зындгонд ӕвзӕгтӕм дӕр. Цалдӕр азы размӕ та сдзырдтой дыгуронау дӕр. Ахуыргонд, публицист, ӕхсӕнадон архайӕг, историон зонӕдты кандидат, нӕ республикӕйы культурӕйы сгуыхт кусӕг Лолаты Петры фырт Батрадзы руаджы рацыдысты хицӕн чингуытӕй Хайам ӕмӕ Рудакийы хъуыдыты тӕлмацтӕ. Нӕ равдысты дзы цалдӕр уӕ размӕ рахӕсдзыстӕм. Нӕ Хуцау нин еу хатт ци рабарста цӕрунмӕ, ма архайӕ фулдӕр, минкъийдӕр кӕнунмӕ, архайӕ дӕ къохи ӕхцатӕ хуӕрунмӕ, еске мулк тобӕй, бухсӕ ӕфстау корунмӕ. Омар Хайям. Лолаты Батрадзӕн йӕ цардвӕндагмӕ куы акӕсӕм, уӕд ын йӕ бирӕ рӕсугъд ӕмӕ хорз хъуыддӕгтӕ иу равдысты нымад дӕр нӕ фӕуыдзыстӕм. Куыд ӕнтысы 15 ӕмӕ цыппарыссӕдзаздзыд лӕгӕн уыйбӕрц хъуыддӕгтӕ? Чи йӕ зоны, уыдон арӕх фӕзӕгъынц, Батрадз цардмӕ ӕндӕр цӕстӕй кӕсы, ома философон цӕстӕй. Йемӕ ныхас кӕнгӕйӕ, цыма адӕймагӕн ӕнцондӕр вӕййы алы хъуыддаг дӕр саразын. Цавӕр ӕрдзон сусӕгдзинӕдтӕ ис нӕ буц хистӕрмӕ? Нӕ фарстатӕн дзуапп ссарынмӕ мах ацыдыстӕм Чырыстонхъӕумӕ. Фембӕлдыстӕм Батрадзимӕ, йӕ хиуӕттимӕ, йӕ бирӕ зонгӕтимӕ. Батраз Петрович является носителем ценностей жизненных в народ. Характерны для него такие качества высокая образованность, культура, отзывчивость. И вот благодаря своей активной пози позиции жизненной он очень много делает для развития молодого поколения. Он авторитетный, у него знания, поэтому с ним очень удобно работать, с ним очень приятно работать. Махӕн батраскунат нагътак лохосуцаны. Цалдӕр бацӕудзӕй еу рӕстӕг. Мади алли гъуддаг дӕр кӕронмӕ рахъӕртун кӕндзӕй. Он старший фамилии Лолаевых. Его часто приглашают и в город приглашают, в Алагире много Лолаева живут, приглашают, и он успевает все это делать. У него нет секретов. Если хороший говорит, говорит огонь прямо. Хуазда арчагов сади саражут манами хуазбакута имба хуздаргудой. Ма вот это качество, прямо, значит, откровенность, прямота, честность, вот эта справедливость. Вот эти качества его возвышают среди людей. Йесохан таурӕхъ ӕма бийнонтӕмӕ сувӕллон ку фӕззиннуй, уӕд уӕлӕрвтӕй имӕ ӕртӕхуй изӕд ӕма ин ӕ сӕрбӕл ку бамбӕлуй, уӕд чи зундгин лӕг рауайуй. Ӕ къохтӕбӕл ин ку бамбӕлуй, уӕд чи хъӕбӕр дӕсни косӕг рауайуй. Ӕ къӕхтӕбӕл ку бамбӕлуй, уӕд чи хъӕбӕр цӕрдӕг спортивон ӕгъдауӕй рауайуй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Лолати Петри хӕдзари минкъий сувӕллон ку фӕззиндтӕй, Батрадзӕй зӕгъун, ӕма сӕмӕ изӕд ку ртахтӕй, ӕвӕджи хечи сувӕллонбӕл, хечи изӕд кӕми нӕбал бамбалдӕй, уӕхӕн бунат ӕ бауӕрбӕл нӕбал байзадӕй. Хеуойбӕрцӕ ацъагъутӕй ме ес ӕма лӕгигъӕдтӕ. Седой карз тохмӕ нӕ баста. Нӕ болат фурттӕ мӕ мадау. Ай-гъай, лӕги сӕр багъудӕй уӕрӕцуата. Ӕз ку рбацӕуон ма мӕнӕ ами ку рлӕуон, уӕд мӕ цӕстӕбӕл рагъазунцӕ нӕ рак фиддӕлтӕ. Рагон царди сӕ ка гъудӕй ма ке хӕццӕ архайдтонцӕ, етӕ мӕнӕ хӕццӕ раунунцӕ. Ма етӕ нӕ истори ӕнцӕ. Нӕ кӕстӕртӕ кай. Мӕнӕ ардӕмӕ ку рбацӕунцӕ, уӕд деси бацӕунцӕ, сӕ цӕстӕ дӕр нистурунцӕ, гъостӕ дӕр хӕтӕдӕмӕ игъосдзӕнцӕ, хеуот ӕхцӕуӕн син фӕууй. Ма еци ӕхцӕуӕндзийнадӕ ба мӕнӕн ахсгиаг ӕй. Ӕз уой мӕхецӕн ихӕсӕн райстон, май кӕнун ӕма кӕндзӕнӕн, уой туххӕй ма нӕ фӕсте ци цӕуӕт ес, етӕ гъӕуама зононцӕ, кӕцӕй рацудӕнцӕ, уой. Райгуырд Батрадз 1933 азы фыццӕгӕм апрелы Чырыстонхъӕуы. Йӕ ныййарджытӕ Петр ӕмӕ Оля уыдысты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ сӕ дыууӕ лӕппуйӕн Батрадз ӕмӕ йӕ кӕстӕр Тотрадзӕн дӕр бауарзын кодтой чиныг. Уыйбӕрц чингуытӕ бакастысты ӕрыгон лӕппутӕй ӕмӕ сын банымайӕн нӕй. Зунди хӕзнатӕ ӕвӕрӕнтӕй хуӕздӕр, бонӕ, ӕхсӕвӕ агорӕ сӕ ду дӕр. Рудаки. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ Батрадзы сусӕгдзинӕдтӕй иу у чиныгмӕ уарзондзинад. Ныййарджытӕ ӕдзухдӕр кодтой кусгӕ. Батрадзимӕ ныхасгӕнгӕйӕ базыдтам, сӕ хъомыл кӕныны сӕйрагдӕр бынат ахста сӕ фыдымад Дзоццойты Дайхуа. Бинонты ӕхсӕн ӕй хуыдтой Ностӕ. Царди нӕ е рауагъта, ма нӕ мади хузӕн ин адтӕй. Еци рӕстӕг нин мадӕй дӕр хӕстӕгдӕр адтӕй еухан ӕнахур дессаг. Нур ӕй куд лӕдӕрун, уомӕ гӕсгӕ хъӕбӕр зундгин адӕймаг адтӕй. Скъолайы ахуыр кӕнын Батрадзӕн уыди ӕнцон, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ арӕх архайдта хихъӕппӕрисадон къордты, спектакльты, концертон программӕты. Йӕхӕдӕг-иу ӕнцонӕй ныффыста спектаклы сценарий дӕр. Астазон скъола каст фӕци 1947 азы ӕмӕ уӕд раивта Чырыстонхъӕуы дыккӕгӕм астӕуккаг скъоламӕ. Скъолайы лӕппутӕй цалдӕр уыдысты тынг къӕйных. Хорз чи ахуыр кодта, уыдоны ӕппындӕр нӕ уагътой урокты кусын. Афтӕмӕй Батрадз бамбӕрста царды иу вазыгджын хъуыддаг. Ахӕмтӕн сӕттын куы бакомай, уӕд царды ницы сараздзынӕ. Мӕн ӕмбал фӕхъхъӕбӕрдӕр унцӕ, зӕгъгӕ, уой некӕд уагътон. Игъосгӕ дӕр кодтон, алцидӕр кодтон, фал мӕхецӕн ке ниввӕринӕ ихӕсӕн, уомӕ ба неке уагътон. Минкъийӕй дӕр ести гъуддаг баздӕй, уӕд хеуотӕ адтӕй, ӕма хӕдзари гъуддаг хӕдзари дӕр фӕккӕсунмӕ дӕр. Удта кинугутӕ кӕсун. Берӕ касти кинуги хъӕбӕр. Удта ма финсун дӕр райдӕдта ӕмдзӕвгитӕ. Ма уоми дӕр ӕмдзӕвгитӕ, удта кинугутӕ, удта хӕдзари куст, скъола, удта ма ӕхуӕдӕг дӕр ести гъуди кӕнидӕ. Базонӕ цард, ӕмбурд кӕнӕ мортӕ, еуварс уодзӕнцӕ фидбилизтӕ, цӕлхдортӕ. Рудаки. Хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕн арӕзт ӕрцыд скъолайы литературон къорд «Ӕвзонг талатӕ». Йӕ сӕйраг редакторӕй йын сӕвӕрдтой Лолаты Батрадзы. Къорды архайджытӕ арӕх кастысты се мдзӕвгӕтӕ ӕмӕ уацмыстӕ алыхуызон ӕркастыты, литературон фембӕлдты. Уӕхӕн къуар адтан ӕма алли праздникки дӕр мах раздзӕуӕгиуанӕ, кӕми зарунмӕ, кӕми кафунмӕ, кӕми куд. Гье уотемӕй архайдтан. Куддӕр мин ӕхцӕуӕндзийнадӕ адтӕй, уӕдта уой туххӕй нӕ кодтон ма мӕнӕ естӕмӕй, естӕмӕй мӕ фӕйнонцӕ. Ӕмдзӕвгитӕ дӕр финста, ма нӕмӕ праздник ку уидодта, бабӕй радзориан ӕмдзӕвгитӕ. Ма нӕ еуетӕ ба хуц-хуц кӕнун район, мӕнӕ нӕ поэттӕ, зӕгъгӕ. Скъолайы фӕстӕ Батрадз бацыди Цӕгат Ирыстоны паддзахадон институты историон факультетмӕ. Аивадыл тынг ӕнувыд кӕй уыд, уымӕн ӕвдисӕн уыд институты кафджыты къорды кӕй архайдта, уый дӕр. Стӕй ма институты ирон театры актер Мӕхъиты Валодя уыцы рӕстӕг байгом кодта драмон къорд. Къорды сӕйраг архайджытӕй дӕр иу уыд ӕрыгон студент Лолаты Батрадз. Мӕскуй дӕр адтан декади. Суанов нин знаменитый певец удта кафгӕ дӕр кодта, хе нин адтӕй руководитель по танцу, Дзиранов ба нин адтӕй гармонист, абони хузӕнӕй гъуди кӕнун. Кӕд фӕткитӕ зонун лӕвӕрд нӕййеу зундӕн, цӕмӕн гъӕуй тухсун минкъий хахуртӕн? Уомӕн ма Хуцау уӕларви номдзудӕй игъӕлдзӕг уо, аргъ кӕнӕ фӕлтвӕрдӕн. Омар Хайам. Батрадзы сусӕгдзинӕдтӕй иу у аивадмӕ уарзондзинад. 1905 дыккӕгӕм азы Батрадз институт ӕнтыстджынӕй каст фӕци ӕмӕ райдыдта историйы ахуыргӕнӕгӕй кусын скъолайы. Уыцы иу рӕстӕг та ма ахуыр кодта фӕсаууонмӕ украинаг горӕт Станиславы педагогон институты. 1954 азӕй 1957 азы онг Батрадз йе фсӕддон хӕс ӕххӕст кодта Советон ӕфсады рӕнхъыты 38 армийы. Вместе мы ушли на военную службу, вместе попали в одну дивизию. Он в артиллерию, я в танковую часть. Ма дууӕ ма служба кодта на дууӕ 1956 азы социалистон Венгрийы райдыдта хӕст, ӕмӕ 38 армийы ӕфсӕддонтӕ дӕр ӕрвыст ӕрцыдысты уырдӕм. Кровавая осень Будапешта, которая знаменита в истории своей жестокостью. И так получилось, что ребята из нашего Дигорского района тоже принимали участие в этом конфликте. И одним из них был наш Батрас Петрович. Очень достойно себя там повел. Я много случаев могла бы рассказать об его участии в этой бойне. Почему? Потому что мы с каждым из участников венгерских событий встречались, документально подтверждены все наши исследования, выпущена небольшая книжка «Наследники победителей», и одна из страниц посвящена, конечно, Батразу Петровичу. 1957 азы Батрадз сыздӕхт йӕ райгуырӕн хӕдзармӕ. Дыууӕ къуырийы дӕр нӕма рацыд, афтӕ йӕм ӕрбадзырдта райкомы сӕргълӕууӕг Таматы Аслӕнбеджы фырт Мухарбег. Афтӕмӕй сси Дыгуры районы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг. Уыцы рӕстӕг Ӕрӕфы ӕмӕ Дыгуры районты арӕзт ӕрцыдысты бирӕ культурӕйы галуантӕ. Галуантӕм цыдысты рӕсугъд, курдиатджын фӕсивӕд. Ӕнтыстджынӕй архайдтой концертон программӕты, алыхуызон фестивальты. Кафт, город Дигора, СССР. Рӕсугъддӕр адӕмӕн скӕнӕн на адтӕй. Польши ба Закопане адтӕй Всемирный фестиваль. Ма уоми ба махонтӕ выступить ку скодтонцӕ. Хеуӕттӕ еугурӕй дӕр исистадӕнцӕ. Зӕгъгӕ, тӕккӕ рӕсугъддӕр силгоймаг кай, зӕгъгӕ, ма махӕй дзифа фӕххонӕн Хъабанти. Ма е ку рацудӕй, уӕд раханӕнцӕ а формӕ дӕр, а цӕсгон дӕр, ӕхуӕдӕг дӕр уотӕ рӕсугъд адтӕнцӕ. Ӕма мисс Европи равардтонцӕ хеуоми. Гъо. Япойнӕгты зӕрдӕмӕ та афтӕ фӕцыдысты, ӕмӕ сыл систой киноныв. Батрадз-иу арӕх ацыд балцы ансамблимӕ фӕсарӕнтӕм. Йӕ хӕдзарон хъӕздыг документалон ӕмӕ видеоархивӕй спайда кӕнгӕйӕ, цалдӕр аз размӕ рауагъта чиныг ансамбль «Кафты» тыххӕй. Батраз Петрович нӕхӕццӕ къуар хатти организатор как руководитель коллектива, зундгин хестӕрӕй, зундамонӕг хестӕрӕй 68 годи ку райстан республики первый фиццаг бунат. Вот Батраз Петрович куста раздӕр ма зонун, что куста зав отделом культуры дӕр, искусстви хӕццӕ хъӕбӕр бастӕй, берӕ сезони. Мах кафун ку райдтан, ма 71 годти Польши фиццаг бунат ку райстан. Вот, вот на райдтон ӕрветун алли анз дӕр, кенӕ дууӕ хатти анз за границӕмӕ. Ӕмбалӕн ерӕ ӕцӕг лӕгти, бӕззонти, ходуйнаг уодзӕнӕ ку уарзай цъаммарти. Лӕгъуз цъаммар дин хуасӕ дӕттуй, райкалӕ. Курухони маргесӕ, хӕларӕй, хуарз къохти ӕй. Омар Хайам. Цас адӕмимӕ бакуыста Лолайы фырт, уый абон зын зӕгъӕн у. Цалдӕр азы дӕргъы культурӕйы министрады инспектор, стӕй райкомы хайады сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг, уый фӕстӕ районы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг, 20 азы дӕргъы та районы пропагандӕ ӕмӕ агитацийы хайады сӕргълӕууӕг. Ивгъуыд ӕнусы ӕстайӕм азты Батрадзӕн бабар кодтой Дыгуры районы ахуырады хайад. Нӕуӕдзӕм азты та райкомы уынаффӕмӕ гӕсгӕ Батрадз райдыдта кусын районы газет «Коммунист»-ы редакторӕй. Абон дӕр ма дисы бафтауы, уӕд газет ӕхгӕд кӕй не рцыд, уый уыд ӕрмӕстдӕр Батрадзы руаджы. Батрадзӕн йӕ сусӕгдзинӕдтӕй иннӕ у, адӕймаджы зӕрдӕмӕ-иу ӕнцонӕй фӕндаг кӕй ссардта, стӕй йын-иу йӕхиимӕ дӕр тынг ӕнцон дзурӕн кӕй уыд, уый. Вот открытость к людям, вот это человеколюбие, если так можно сказать, оно в нем есть, и к нему тоже люди тянутся. Вот просто я вспомню, потому что я 20 с лишним лет проработал в Норильске, и был короткий период, когда он приезжал туда, и даже года, 2-3 месяца поработал там еще в местной администрации. Так я буквально куда ни приходил, ко мне все меня знали уже как бы давно, и каждый, кто подбегал, говорит, какой у вас отец, какой у вас отец. Мне было это очень приятно. Зӕрдхӕларӕй, удта лӕдӕруй ӕма ескӕбӕл ку скала, уӕд фиццагидӕр ӕхецӕн маст кӕнуй, тухмӕ бусти фӕсмон кӕнуй, уомӕ гӕсгӕ ба архайуй, ка исмускун кӕна, уой дӕр лигъздзурдӕй ӕрфӕлмӕн кӕнун ӕма ин куд зонунцӕ, ӕ зӕрдӕ фӕррохсдӕр кӕнун. Мӕхе хъӕбӕр устур гъуддаг ӕй. Уомӕ гӕсгӕ ба айдагъ уой ку ранимайбӕл цал анзи цӕуй, ма уал анзем ба адӕймагмӕ куд не рӕмбурд уодзӕнцӕ мӕститӕ дӕр ӕма зинтӕ. Фал Батразмӕ етӕ ӕрӕмбурд ӕнцӕ, уой мӕ бон зӕгъун нӕй. Уыцы рӕстӕг райдыдта Батрадз йӕ наукон куыст фыссын. Истори йӕ зӕрдӕмӕ рагӕй цыди ӕмӕ йӕ диссертацийы темӕйӕн равзӕрста рухстауӕг, ӕхсӕнадон архайӕг Гарданты Михалы царды фӕндаг. Тынг ӕнтыстджынӕй бахъахъхъӕдта Гарданы фыртыл диссертаци ӕмӕ сси историон зонӕдты кандидат. Фӕстӕдӕр уыцы ӕрмӕг хицӕн чиныгӕй рацӕудзӕн «Пастырь народа», зӕгъгӕ. Йе мхъӕуккӕгтимӕ та Батрадз ныффыста чиныг Дигорайы историйы тыххӕй. Батраз Петрович не только бережно хранит историю возникновения и развития дигорского общества, но возрождает ненаписанные факты истории нынешнего города Дигоры, а также в целом и района. Цӕйбӕрцӕ нӕмӕ ес идитӕ, геройтӕ уой алке дӕр зонуй, полный кавалертӕ уой дӕр зонунцӕ, цалунцӕ уой. Аст ба нӕмӕ герой соцтрудат. Лауреаттӕ ба нӕмӕ ес ӕфтӕс. Уӕдта ма ку райдайӕн мӕнӕ Гергиевтӕ ма Тугановтӕ ка художник, как искусств ма ученые-то берӕ нцӕ, уони банимайӕн дӕр нӕййес. Дети войны хеуонӕбӕл скодтон киунугӕ хуннуй «Опаленные войной». Дети, опаленные войной. Хема хедӕр хедӕр киунугӕ нур уола Битарова ӕхца 500 экземпляров цӕмӕй искӕнӕн, хе дӕр мӕнӕ нӕ район кай уымӕн. Берӕ гъуддӕгтӕ. 2000 дыккӕгӕм азӕй абоны онг Батрадз кусы Цӕголты Георгийы номыл музейы директорӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ республикӕйы музейты хсӕн ацы куыстуат абон уӕлдай бӕрӕг дары. Еугурӕйдӕр Хъазина фӕйттайтӕ ке бакуста не бӕрӕгӕй тургъи къортӕ чи кӕд уодзийнади туххӕй дӕр нӕмӕ чи дзубанди адтӕй кӕнис ма хабар хуарз мӕнӕ нӕ гъӕуй гъарӕй ма мӕнӕ Аци музейи Батраз Петрович косуй 16 анзи. Материалон ӕгъдауи федардӕр ӕй музей ка е. Уомӕн ӕма мӕнӕ ӕхе хӕдзарӕбӕл куд фӕззӕгъунцӕ, адӕймаг куд фӕййархайуй, хеуотӕй ма кӕсуй, кастӕй ма кӕсуй нур дӕр. Еци менеуӕг ес Батразмӕ ӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг райста музейи гъуддӕгтӕ. Фонд музейи ка ӕй, экспонаттӕй хеуой дӕр фӕгъгъӕздугдӕр кодта. Ӕрӕмбурд кӕнуй скъоладзаутӕ, ӕрӕмбурд кӕнуй общественность, адӕмӕй кӕд баст фӕууй ести муггаги хӕццӕ, уӕд муггагӕй ӕвдесӕнтӕ ӕрбахонуй, ма хеуони хӕццӕ Хъӕбӕр устур мероприятий, мӕнӕ куд фӕззӕгъунцӕ, не для галочки, фал ӕцӕгӕйдӕр зӕрдӕбӕл ка бамбӕлуй, еуӕхӕн мероприятитӕ скӕнуй, кӕстӕрти зӕрдӕмӕ хе хъӕбӕр фӕццӕуй ма сӕ зӕрдити ниххезуй. Серьезные мероприятия проводят, очень серьезные, районного масштаба, масштаба республики. В республике о нем тоже отзываются, отзываются неплохо. Вот когда я приезжаю в музей, я замечаю отличные отношения между работниками и им. Отличные, свойские, близкие отношения. Ей ай устур хуарздзийнадӕ. Уотӕ зӕгъун ӕнгъезуй нуртӕккӕ музей Батраз Петрович даруй. Уой хъиамӕтӕй е имӕ кӕдӕй кӕдӕй си райдӕдта косун, уӕдӕй сӕ ӕндӕр хузи фӕцӕй. Мах музей ӕй айдагъ историкон центр нӕ, фал ма наукон центр дӕр. Уотӕ си зӕгъун ӕнгъезуй нӕ минкъий райони бӕрӕгбӕнттӕ ами кӕнӕн, уой ба аллихузи дӕр, аллихузи бӕрӕгбӕнттӕ дӕр. Музей превратился в культурно-просветительный, можно сказать, центр. Не было такого месяца, чтобы два-три мероприятия не провели. Когда я первый раз несколько картин выставил, выставлялся с, вот, с Сабановым, знаменитым художником Батраз. Он удивительный человек, бесподобный человек. Такой энергичный, и энергией заражает всех. Вот меня тоже заразил. У него очень много друзей. И с этими друзьями, благодаря вот проводимых мероприятий, я тоже еще познакомился. Вот все приезжают, художники приезжают, общественные деятели приезжают. Уый дӕр та Батрадзы сусӕгдзинӕдтӕй иу йӕ уарзон куыст. Адӕймагӕн зӕгъынц, уый стыр амонд у. Не сфӕлдыстадон къорд цалынмӕ музейы куыста, уӕдмӕ ӕрбахызт иу лӕппу. Куы базонгӕ стӕм, уӕд нын Темыраты Мурат радзырдта, Батрадзы зондамындӕй кӕй ӕрӕмбырд кодта ӕрмӕг йӕ бинонты тыххӕй. Особую благодарность я бы хотел выразить вот Дому-музею имени Цаголова в лице Батраза Петровича Лолаева. Он меня как бы сподвиг на это дело. Есть такое высказывание, что человек, который не знает своего прошлого, не будет иметь будущего. Я в силу своей молодости раньше не понимал ценности истории нашего рода. Вот это уже достояние будет нашей семьи. Фӕндӕгтӕ ӕвзарӕ, райдзаст, хумӕтӕг, цӕмӕй дин фӕстагмӕ ма исонцӕ мӕстаг. Рудаки. Музейы кусджытӕ Лолаты Батрадз разамындӕй рауагътой чингуытӕ Дыгуры районы зындгонд адӕмы тыххӕй. Батрадзӕн йӕхицӕн мыхуыры рацыд цалдӕр чиныджы, йӕ публицистон ӕрмӕг та арӕх бакӕсӕн вӕййы нӕ районы, нӕ республикон газеттӕ ӕмӕ журналты. Ниффинста берӕ киунугутӕ райони райгурӕн гъӕубӕсти туххӕй, историй туххӕй. Ма етӕ абони беретӕн пайда ӕнцӕ. Ӕз мӕхуӕдӕг куд республикон газетти сӕйраг редактор уотӕ си арӕх испайда кӕнун, ести ӕрмӕгутӕмӕ ку фӕццӕуй, уӕд. Ескӕд мӕ хъисмӕтӕн бардар ку исуайнӕ, нӕуӕгӕй ey тъафгай рахатинӕ. Раханхӕ кӕнинӕ гъигирӕнгъитӕ, цийнӕгӕнгӕй арвбӕл сӕрӕй ӕмбӕлинӕ. Омар Хайам. Ӕмӕ та Батрадзӕн йӕ царды сусӕгдзинӕдтӕй иу. Йӕ зӕрдӕ кӕмӕй рухс кӕны, уыдон сты йӕ хиуӕттӕ, йӕ ӕнгом бинонтӕ. Ис ын, йӕ сӕр бӕрзӕндты кӕмӕй хӕссы, ахӕм ӕфсымӕр Тотрадз, зындгонд профессор, философон зонӕдты доктор. Йӕхи фырт Алан та у техникон зонӕдты доктор, хӕрзӕрыгонӕй сси профессор. Ну, что, как для любого сына, отец является примером или тем идеалом, к которому надо стремиться. Естественно, с детства, почему я у сына, потому что папа у сына, надо быть похожим на отца. Потом, скажем, естественно, не курю, потому что Никогда не видел, как курил. То есть, начиная вот с таких детских ассоциаций, которые стремление походить на старшего, и по жизни тоже. Вот какого бы успеха не добился, придя ему рассказать что-то, он скажет, хорошо, завтра, в следующий год, подожди, давай сегодня хоть порадуемся. То есть его постоянная нацеленность на успех, на достижения какие-то, но оно, ну, просто, скажем так, не могло не передаться. И вот его энергия, скажем так, дай бог ему 85 лет, еще многим таким энергичным, ни мне не дает расслабляться, то есть не подводить его и, скажем, тянуться за ним. Познакомились на свадьбе. Я проходила практику здесь, в Дигоре, 50 лет тому назад. В прошлом году отметили 50-летие совместной жизни, золотую свадьбу, как ее называют. У меня хорошие дети, внуки. Я радуюсь вот успехам внука. Старший внук у меня учится в университете, второй в ГМИ. Остальные еще маленькие. Я счастливая женщина. Батрадзӕн йӕ бирӕ фӕллойы тыххӕй лӕвӕрд ӕрцыд бирӕ хӕрзиуджытӕ. Абон у нӕ республикӕйы кадджын ветеран, Уӕрӕсейы журналистты цӕдисы уӕнг, нӕ республикӕйы фысджыты цӕдисы уӕнг, Республикӕ Цӕгат Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕг. Фӕлӕ ӕппӕты ӕхсызгондӕрыл ӕмӕ йе стырдӕр хорзӕхыл та нымайы, йӕ сӕр кӕм бахъӕуы, уым хуымӕтӕг адӕймагӕн баххуыс кӕнын. Батразбӕл фондзӕмӕ дууинсӕй анзи ке рацудӕй, еубӕл хъӕбӕр зин баууӕндӕн ӕй. Цийфӕнди гъуддагбӕл дӕр хӕццӕ ку дзорай, ма имӕ ку игъосай, гье дессӕй рамӕлун. Ци берӕ нӕуӕг гъудитӕ имӕ фӕууй, ци берӕ гъуддӕгтӕ ма фӕндуй искӕнун. Юбилеев в жизни очень много, и вам сегодня 85, где каждый шаг нелегкою дорогой мы можем юбилеем называть. Глубокие морщины проступают, и волосы белы, как будто мел. Пускай они всегда напоминают о радостных событиях в судьбе. И не кончатся песни лебединой, гордиться тем, что в жизни совершил, и оставаться вам всегда мужчиной вне возраста, вне времени и сил. Асада анзи сӕрти куд ракӕса, ма хе аци бон куд дзӕбӕх ӕй, еуӕхӕн зундамонӕг ма нин берӕ куд уа, еуӕхӕн амонд Хуцау зӕгъӕд. Ка нез, ка уарзуй, еуни хӕццӕ уарзгӕй фӕццӕрӕд, йӕ хӕдзары амонд кӕнӕд, нивгӕнӕд, ма ма берӕ-берӕ ӕнзте мӕнӕ аци цард куд фӕррӕсугъд кӕна, ӕй гъеуотӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъуй. Дӕ сӕдӕ анзи сӕрти дзӕбӕхӕй куд ракӕсай, нур кудтӕ, гъеуотемӕй, дӕ куст ма ма ниууадзӕ. Мӕнӕ адӕмӕн хуарздзийнадӕ хӕсса. Когда человек переступает порог столетия, он становится мудрецом и живет веки вечные. Не телесно сам, а его память, его хорошие дела, его мудрость. И это верно. Ма хамандыр мазада зағуй. Саданжи сатирах езет, ма азаба саткаинши, аваши забахи сагакут базарюнса, вон хазина вот. Пожелание только одно. Забахнино, и моя зардорохсай, ананизе куцарай, а мы будем только этому радоваться. Ке зоны хӕццӕ еугури хӕццӕ дӕр хуарз цӕруй. Фал фал мӕнӕй хӕстӕгдӕр ба некӕмӕй. Еске зӕрдӕ ин хуарз зӕгъуд ин мӕ зӕрдӕ зӕгъуй. Ма ин кӕд еске арфӕ кӕнуй, уӕд ин арфӕ кӕнун. Азара ба сӕдӕ анземӕ дӕр ку рацӕуа. Уӕхӕн амонд Хуцау саккаг. По жизни он оптимист. Доживет. Вот с таким оптимизмом доживет. Он будет жить и жить и жить. Мӕлунӕй нӕ тӕрсун, хъисмӕтӕй нӕ гъаст кӕнун. Нӕ дӕн зӕрдӕйвӕрд дзӕнӕтмӕ бахаун, уӕлӕбӕл цард ӕфстау, рӕстӕгмӕ ӕвӕрдӕй. Ӕрцудӕй мӕ радӕ ӕнӕхъиппӕй цӕун. Омар Хайям. Батрадз, дӕхӕдӕг куыд загътай, никӕдӕм тагъд кӕныс нырма, Ӕмӕ дын нӕ зӕрдӕ зӕгъы дӕ бирӕ фӕндтӕ, фӕрнӕйдзаг хъуыдытӕ дӕ къухы бафтӕнт.